A mae alawf a chyfryd sydd wedi cael ei enwebu gan y cyhoedd Cymreig i gystadleuaeth gan ei Gymru. Cyriadau, di sy'n gollwng o bomiau. Dyma'r adnod ar y meic, adnodau creadigol. Syna'r tarddiarol ar Tystion erbyn y dîm. Inglis di sganio radio, wrth bobman sy'n gwmpas ffrwydro. Mae'n enwyd yn brifo, na'n gysgon gormes. Ond dwi'n ysgoi'r ddalfag, gyda'r beatbox safia. Da dros drw, if or now through. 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 Celwydd arferol yn ychwanedig bapur newydd, colom trafodron Anwybodus, cwmniau rwngwladol yn llawn, ieithoedd lleobrifol, felly os gan y Cymru ddim synwyr digrifwch, wel o'n i'n gwerthu'n ar ben yr hwch, bod yn miro'r siadur yn y blwch post, mae'r post yn ismôn, 2-1, chi'n gwybod am berw'n sôn. Trwy'r dyn y dyn, dy hi'n sbysd ar ei dyn, yn y swyddfa ar ei hun, a chwarae gyda'i hun, beth y ffyn am y staff mewn cam drin, stick at a job, cyrraedd gyda'i hun, fi gyda'n bwysig ac yn y weithwyr, diffyg parch cael pobl sy'n gweithio yn y cefnir. Pobl sy'n cyfri rhai sy'n digid yn gwaith, poli am wych, a dechrau am saith wad yr aif. Hwgal brimstan o'r nen fi, waith daeth y daran fel y mellten, ond yr Anwybodus o ddengys, a gelyn i'w i ddyn ei gyfoeth neu drachlant, ac o gyfoeth dal gofid yn dar sail gorthrwm, mae creu eich ryddid, llygredd yn eich tonfed, a llwyddiant yr ynfyd a'i glad yn y diwedd.